Ludzie, co się dzieje? Skandal, skandal! W sąsiednich Świętochłowicach na ławeczce Niemca posadzili. Larum grają, Rzeczpospolitej już nie ma. Trzeba pojechać to obejrzeć na własne oczy. O kurwa. Paratruperzy to najgorsi przeciwnicy w Wolfensteinie zawsze byli. Słuchajcie, dostaniemy się tam za pomocą siły mięśni nóg. Powiem po naszemu. Pojadymy na kole. I... Brawo, stu. POV. Grzybka? No to cóż, jak to go dali starzy Polacy, komu w drogę, temu... Coś tam. Jak oni to każą jechać? O, tu wam coś muszę opowiedzieć. Idealnie, żeby na kole dostać udar. Dobra, pojadymy tam prosto do rynku, potem w lewo, na dół, do Pogody Chorzowską, dali tak jak pod Mediamarkta starego na Łagiewnikach. No jakoś tak to będzie. Jezu, ale częściej, zęby wybite. A właśnie, przy okazji, jak żeśmy tu są, to jeszcze jedna ciekawostka. Od 15 sierpnia, czyli od jutra, kościół Marii Panny będzie sanktuarium Matki Bożej Bytomskiej, także będziecie mogli pielgrzymować. Zapraszam. Ma swoją drogą za niedługo być budowana, znaczy za niedługo mam nadzieję, welostrada, która będzie szła aż od Piekar, przez Bytom właśnie, tu, tą stroną przez Żabie Doły, przez Park Śląski i do Katowic. No i nie powiem, byłoby to super, bo tak, to z Bytomia na Katowice jedziecie w sumie albo Chorzowską, między tirami i autobusami, czego wolę nie robić, albo chodnikiem między ludźmi, no, bezpieczniej, przynajmniej dla mnie. Także jako rowerzysta czekam. Ile tu razy za dziecka się tę drogę pokonywało z Bytomia na Łagiewniki, na pogranicze Łagiewnik i Bytomia, Łagiewnik i Chorzowa do Mediamarkta, pograć na konsoli. Nie zliczę. Ale a propos tego Mediamarkta, to też wam tam powiem jedną ciekawostkę. Tu po prawej żeśmy w ogóle minęli park zwany powszechnie oficjalnie Park Mickiewicza, ale potocznie Gytol. A czemu? Bo za Niemca Goethe Park. A tu po lewej nie ma tego budynku, ale już wam opowiadałem kiedyś. Stałby dom celny, byłaby granica polsko-niemiecka. Niemiecki Rosbach i tam już dosłownie za moment polskie Łagiewniki. Także tu jakbyś tak jechał na kole 100 lat temu, to nie byłoby tak, żeby przejechać. Tu by mnie sztopli, Ausweis bitte, trzepanko, czyli tam jakichś cygaretów się nie szmugluje albo coś. O, tu zawsze przy tym podjeździe człowiek puchł. Ale co było 20 lat temu, a 23. O kurwa. Zażigą się. A po lewej już widać schron. Jeden ze schronów obszaru Warownego Śląsk, który to miał strzec polskiej części Górnego Śląska przed atakiem części niemieckiej. Niemcy zresztą też zbudowali tożsamą linię umocnień, tak zwane Oberschleswig-Stellung. Nie do końca spełniło swoją rolę, ale próbowali. Tu był Mediamarkt, do którego się całe lata jeździło z Bytomia pograć, bo człowiek w domu jeszcze nie miał kompa. Kiedyś nawet jak z kolegą Miłoszem, Miłosz, pozdrawiam Cię, żeśmy tu przyjechali, to nas ochroniarz wyrzucił, bo pomylił nas z jakimiś łebkami, co coś tam rojbrowali po tym sklepie. I co ciekawe, Mediamarkta już nie ma, stracił się stąd, ale w tym miejscu ma powstać taki pasaż handlowy, który już jest tutaj. Mało tego, ma to zbudować ta sama firma, jako takie jakby przedłużenie tego, że jakieś inne sklepy tu mają być. Słuchajcie, tak jak mówił ten stary Żyd z Łodzi w ziemi obiecanej, parafrazując, na Górnym Śląsku ma być wielki pieniądz, wielki biznes, wielki interes, tu mają być piękne parki, wielkie fabryki i tak dalej. Niech robią, chociaż sklep. Nie no, co to jest? Granica. O, ja udało się, nie sztopli mnie. Witamy.
Nie, zaraz. Coś jest nie richtig. To jednak nie tak. Taki bal. O kuźwa. Na pewno tędy. No, może być. Achtung, Achtung. Meine liebe Damen und Herren. Wir sind etwas, wie viele? 13 Minuten von Świętochłowiec entfernt und fahren wir weiter geradeaus durch diese Wiese. Nie wiem, dobrze, że to powiedział. Już jak piątka z niemieckiego w szkole. Nie no, jest ścieżka prima sort. Natura, kleszcze mnie elegancko obskakują ze wszystkich stron. Akurat wczoraj mi przyszedł wynik z badania na boreliozę i przy okazji skapłem się, że mówi się borelioza, a nie bolerioza, bo bolero to można zatańczyć. No ale tak mi tu pokazują. Toż chyba technologia by nie kłamała, nie? Dżungla teraz, słuchajcie. Lost zagubieni. A, wyjechałem na boisko. Ciekawe, dobra no. Wedle tego co tu piszą, są żeśmy na Oswaldu w Parku Łagiewnicka Chorzów. To dzisiaj zaliczymy 3 miasta, widzicie? W ciągu 20 minut. To jest życie w Gopie, a nie tam jakieś zadupia. No to widzę, żeśmy się już po wybrukowanych drogach najechali. Ale fajnie, przynajmniej w zgodzie, prawda, natura i tak dalej. A nie tam beton. Proszę, jak ładnie, jakie drzewko, jakie tu jaki w ogóle poetycki pejzaż. Ścieżka tu wychodzona w środku łąki, tu drzewo, naprzeciw nas blok. Architektonicznie oceniam go na jakieś lata 70. Widzicie, tu się łączy, coś tam się łączy z czymś tam, nie? Ale super. Widzę, że zbliżamy się już, słuchajcie, do cywilizacji. Ścieżka jest pięknie. Możemy pyndalować. Te przystanki ładne tu mają. Takie tak zwane, to tam zielone, czy jakoś tak? Na links. Widzicie, przy okazji macie materiał pokazujący, jak wygląda infrastruktura rowerowa Gopu. Dobra, koniec infrastruktury rowerowej. No, trudno. Ale fajnie było te 50 metrów. Jeśli mnie oczy nie mylą, to są żeśmy chyba na tak zwanym Amelungu. No proszę, panie tego. Pięknie. Uwaga, fragment pedagogiczny. Pijcie wodę przy upałach, bo się idzie załatwić. No, tu widzę jacyś miłośnicy alfabetu Steuera i jego wyższości nad Szlabikorzem. Można podróżować. I znowu widać na każdym kroku, jaki ten Górny Śląsk, nawet ten nasz przemysłowy, jaki on jest zielony. No ja się łobala. Warto udokumentować, stoi chałupka, kurde fajna. Pewnie ich tu było więcej, pewnie pójdzie do wyburzenia, niestety obstawiam. Taki ładny klinkier tam na górze w ogóle, taki kolorowy, super, bardzo żal mi każdej takiej jednej. Jakbym miał miliardy, to bym to wszystko kupował i remontował i wam oddawał oczywiście do mieszkania z niewygórowanym czynszem. O ile się nie mylę, to przede mną po lewej Muzeum Powstań Śląskich. Z niego by kiedyś trzeba w ogóle zrobić osobny materiał. Zrobimy. Kurde, Kaś sam powinien być ten Guido. Ła, jaki ma szlachetny kościółek, o Pietruchu. Widzę, że go też remontują. Ja, fajnie się rozsiadł. Hop. O, Gris God. Ale trzeba przyznać, że gościu nie dość, że był wielkim biznesmenem, to jeszcze mega gorący. I to dosłownie, kurde, szłoby na nim jajo upiec. Jakby ktoś nie kojarzył tego pana, to jest hrabia Guido Henkel von Donnersmarck. Fajny hop, urodził się w 1830 we Wrocławiu
I w zasadzie to dzięki niemu na przykład takie Świętochłowice wyglądają tak, jak wyglądają do dnia dzisiejszego. Arystokrata, wielki przemysłowiec, właściciel niezliczonych kopalni, hut, fabryk, no i oczywiście różne dziwne środowiska polsko-narodowe nie mogły przepuścić okazji tego, że zostało tu to postawione, że ludzie, Niemcowi w Świętochłowicach na Śląsku postawili ławkę. Matko Boska. Koniec, nie ma już Rzeczpospolitej. Germanizacja. Oczywiście prym w tej dziwnej narracji wiedzie pewien Wacław, ale nie dawajmy mu za dużo atencji. Słuchajcie, twierdzenie, że to był jakiś germanizator albo że on wyzyskiwał biedny polski, śląski lud tutejszy, bo ludzie robili po 12 godzin na grubie i na hucie. Jakby to ująć? W tamtym czasie wszędzie tyle robili. Różnica jest taka, że ten pan pobudował im fajne osiedla ceglanych kamienic z ustępami na półpiętrze albo na podwórku, co było awansem cywilizacyjnym z chłopskich chałup. Pofundował szkoły, pofundował ochronki dla dzieci, pofundował kościoły, kaplice i zorganizował tym ludziom życie. Także tutejszy robotnik żył jakieś 5 długości cywilizacyjnych przed tym, jak wyglądało to na przykład w Królestwie Polskim. Także robienie z niego jakiegoś germanizatora, wyzyskiwacza i ciemiężyciela polskiego ludu na Śląsku. A jakbym był trochę bardziej frechowny, jak się to mówi po naszemu, to powiedziałbym, że większe prawo do siedzenia tu na tej ławeczce ma ten Gwidon Donnersmarków niż wszystkie Denkmale Piłsudskich, Mickiewiczów, Moniuszków i inne, które są postawione na Górnym Śląsku. No bo te postacie z tą ziemią miały wspólnego niewiele, a czasami nic, ale mnie nie wadzą, niech sobie stoją. Ale jeśli oni są, to tym bardziej prawo, a wręcz obowiązek ma tutaj siedzieć taki Guido, który zresztą został tutaj postawiony z budżetu obywatelskiego za inicjatywą i pomysłem pani Moniki Kastner i sami świętochłowiczanie stwierdzili, że chcą, żeby taki Guido tu siedział. Tak jak siedzi sobie na przykład pan nadburmistrz Georg Brüning u nas w Bytomiu przed swoją willą. A że to był z pochodzenia Niemiec, no taka jest historia i tak wypadło, że tutejsza arystokracja, szlachta i przemysłowcy, którzy tą krainę budowali i tutaj rządzili, byli często pochodzenia niemieckiego, ale nie tylko. Ci Donnersmarkowie, oni się wywodzili dokładnie z miejscowości Donnersmark, Spiski Czwartek, o ile się nie mylę. To jest chyba dzisiejsza Słowacja. Nie wiem, no tak jak i Winklerowie byli raczej etnicznie Niemcami, no i Ślązakami jednocześnie. Ale na przykład taki Gisze miał korzenie z Małopolski. Tacy Mieroszewscy też pochodzili z Polski. Tacy Balesztremowie byli pochodzenia włoskiego. I można by to tak dalej wymieniać. Także wiecie, to była kraina zawsze, gdzie się te wpływy i etniczne, i kulturowe, i religie, i języki się mieszały i warto do tego przywyknąć, że tak po prostu było. Także jeżeli ktoś przez to, że tu się pojawiła taka postać, czuje się jakiś urażony, dotknięty albo przestraszony, że na Śląsku idzie fala germanizacji, proponuję troszkę więcej luzu i może poczytać o historii Śląska choćby na Wikipedii albo może jaką jedną książkę, żeby bardziej troszkę wyczuć jak tu wyglądały porządki i kim były choćby takie postacie jak Donnersmarkowie. Ciekawe, czy ludzie, którym to wadzi, mają też na przykład podobny ból dupy, że w Krakowie się na piedestały wynosi Wita Stwosza, który stworzył na przykład ołtarz w Bazylice Mariackiej. Wita Stwosza, chociaż tak naprawdę Wajta Sztosa, Niemca. To też był straszny germanizator. Chyba nie. Także spokojnie. A od siebie tylko powiem, że bardzo zgrabnie odlany końcek rzeźby. Chociaż jakby był naturalnych rozmiarów, to byłby chyba z 2 razy większy, bo Gwidon to był kawał chłopa. Fajnie też, że w Świętochłowicach są jakieś takie ruchy, że coś się tu postawiło. Tu jakiś placyk, tutaj czyszczą ten ładny kościół. Też wiem, że Lipiny, które są taką ciężką tutaj dzielnicą problematyczną, jak u nas Bobrek na przykład, też się zmieniają. Ale o Świętochłowicach, jako że tak powiem całości, to się zrobi jeszcze jakiś film, coś tu połazi, poogląda. Dzisiaj tylko skandalizowanie. No i rajza na kole. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Korzystajcie póki pogoda. Zwiedzajcie swoje miasta. Zostawcie łapkę w górę. Komentarz jakiś pod spodem. Co o tej skandalicznej sytuacji myślicie? A jo się poleku kulą do dom. A no i oczywiście może o Gwidonie tam chyba nie pisałem, ale kupcie się książka z Pieronem przez Bytom. To są fajne historie.